Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Muhammad Zulaidin bin Zulkifli. My matrix number is 07 DKA 19F 10 and 91. And this is under the course of DCC 401 and 42, which is steel structure design. We are from DKA 4C and our lecturer is Dr. Rekford Bong. Steel structure design covers fundamental concepts and basic principles required for design of steel structure beam, column, roof truss, and connections. This course enables students to develop understanding a basic knowledge related to the theoretical background for design of steel structure and the practical expertise to translate this background knowledge into successful performing actual design calculations according Eurocode 3 for a single-story building. In this course, we are only focusing in Eurocode 3 and for a single-story steel building. The objective of our mini project is to analyze beam, analyze connection, analyze column, and analyze roof for a single-story laboratories. And my team have assigned me to sketch, draw, and design the laboratories and also to calculate a truss. Here are the design that my team have agreed to use for this mini project. It should consist 18 fat pudding, 18 column, and 27 beam. We have agreed to use unrestrained and restrained beam with the size 610 times width 305 and 100 times width 149 UKB, and the steel grade is S275. In here I've included the properties for the size of beam that I took from Eurocode 3 and table of properties. And here are the slab design. We have 20 kilonewton per meter for GK, and QK we have 10 kilonewton per meter. And at beam B and D we have UDL with 6.K kilonewton. For connection, we have agreed to use hexagonal head bolt with the E 250 millimeter, and the size is 300 and the size is 30 millimeter. We have two connection with two different load, one at the slab and one at the truss. So here are the side view, and I've included the column size and the beam size. For column, we have agreed to use 203 times 203 and times 71 universal column with the same grade as before, S275, and I have included the properties of the column from Eurocode 3 and table of properties. The distance from trusses to trusses with 6 meter, and distance from purlin to purlin 1.5 meter. So we have two design of trusses with different length. We have two truss with a total of 10 meter long length and 3 trusses with 15 meter length. So for the angle that we are going to use in our truss is an equal angle with the size of 125 times width 75 and 8L, and I have included the properties from the table of properties and Eurocode 3, and still we are using the same steel grade. Salam sejahtera, nama saya Muhammad Ahlam Akram Rosmin. Nomor cek saya adalah 07 DKA 19F1090. Oke, untuk analisis desain load kami mendapat W kami ialah 6.3 kN per meter.
Untuk MED pula kami mendapat 19.96 kN meter. Untuk VED kami dapat 15.75 kN. Untuk bending resistance of cross section design strength FY kami adalah 275 Newton per millimeter square, dan FU kami adalah 430 Newton per millimeter square. Untuk hot flange kami pula ialah kami dapat 0.92, dan flange kami ialah kelas 1, dan semua overall ni kami cross section classification is class 1. Bending resistance of cross section MCYRD kami ialah 126.225 darab 10.04 Newton millimeter, dan apabila MED kami 15.75, MED kami lebih kecil daripada MCYRD kami ialah jadi okey. Untuk shear resistance of cross section untuk HW kami dapat 6.761 mm square. Untuk AV pula kami dapat 6.108 mm square, dan VPL RD kami dapat 970 kN. Nah, apabila FVD kecil daripada VPL RD jadi okey. Untuk deflection pula kami mendapat W kami ialah 0.05. Jadi untuk assume deflection limit pula ialah 25 mm. Jadi since W 0.05 lebih kecil daripada 25, jadi okey. Dan the beam size kami ialah 610 kali 305 kali 149. Jadi UKB is satisfactory. Unrestricted beam steel grade kami adalah S275, dan nilai FY kami adalah 275 Newton millimeter square. Ini adalah from cross 3.2.6. Untuk cross section classification untuk ini ialah 0.924. Jadi out flange kami adalah flange is class 1. Flange kami adalah kelas 1. Dan untuk web kami adalah kelas 1 juga, dan section is kelas 1 juga. Bending resistance of cross section MCYRD ialah kami ialah 1262.25 darab 10 kali 6 Newton millimeter. Jadi cross section, jadi satu MCYRD kami lebih besar daripada 94.51 km. Jadi cross section distance in bending is okay. Untuk segmen BC pula ialah kami mendapat C1 1.88. Jadi untuk MCR pula kami dapat 12.440 kN meter. Dan dan LT pula kami dapat 0.34. Seterusnya ya 1 untuk non dimensional lateral rotational slack for segment BC ialah 1.15, dan XLT ialah 0.58. Lateral transition buckling resistance MBRD segment BC ya. MBRD kami dapat 7.321 kN meter, dan MED pula kami dapat 0.01, lebih kecil dari 1.00. Jadi segmen CD is okay. Salam sejahtera, nama saya Muhammad Amir Badarudin. Saya akan membentangkan berkenaan calculation untuk project steel structure. Untuk soalan pertama, ini adalah lukisan connection. Untuk connection, jadi dia guna 30 mm bolt size dan bergrade 4.6. Beban yang diberi 15.75 kN. Untuk soalan direct shear force, menggunakan formula yang diberi, kita kira
dia punya direct shear force yaitu 15.75 bahagi 10 sama dengan 1.575. Ini adalah nilai direct shear force-nya. Oke, untuk soalan tension force, kita jumlahkan semua y square. Jadi dia ada 90 kosa 2 tambah 180 kosa 2 tambah 270 kosa 2 tambah 360 kosa 2 sama dengan 243.000 mm square. Ini nilai-nilai y ini di kosa 2 kan, dan ditambah semua nilainya. Oke, jadi untuk nilai tension force kita masukkan nilai dalam formula itu 15.75 darab 250 darab 360. Nilai ini didarab dan hasilnya dibahagikan dengan 2 darab 243.000 kosa 2. Jadi nilai yang kita dapat untuk tension force 1.2 darab 10 kosa negatif 5. Oke, seterusnya ini adalah formula bagi design resistance against an external force. Jadi untuk bulk rate 4.6, AR-nya ialah 0.6. Jadi assuming shear occurred at the threaded section, jadi shear area-nya sama dengan 80 yaitu 561 mm. Jadi untuk mendapatkan design resistance ini kita masukkan nilai dalam formulanya. Ya, jadi kita akan dapat 0.6 darab 400 darab 561 darab 10 kosa negatif 3. Nilai ini didarabkan dan dibagikan 1.25. Jadi hasilnya ialah 107.7 kN. Ini adalah design resistance. Maksud tension resistance. Dalam formula ini diberi K2 untuk nomor volt ialah 0.9. Jadi tension resistance kita masukkan nilai dalam formula, kita akan dapat 0.9 darab 400 darab 561 darab 10 kosa negatif 3. Nilainya dibagi darab nilainya di semua nilai ini didarabkan dan akan dibahagi dengan 1.25. Jadi jawaban hasilnya ialah 161.57. Jadi untuk menentukan connection ini dapat menyokong beban dengan selamat. Jadi kita akan gunakan formula ini interaction between shear and tension force. Jadi formula ini kita masukkan nilai yang kita kira dari soalan pertama tadi, dan hasilnya mesti sama dengan atau kurang daripada 1.0 untuk memastikan connection ini selamat digunakan. Jadi kita masukkan nilai dan kita akan dapat nilai untuk direction ini adalah 0.015. Dia kurang daripada 1.0. Jadi bermaksud connection ini dapat menyokong beban dengan selamat. Oke, kita beralih ke soalan 2. Ini adalah lukisan untuk konektor ini. Sama bolt size dengan soalan yang pertama 30 mm. Cuma yang berbeza ialah loadnya 44.1 kN. Oke, untuk mencari direct shear force-nya kita gunakan formula yang sama macam tadi. Jadi kita bagikan 44.1 bagikan 10. Jadi jawabannya 4.41. Ini adalah direct shear force. Oke, untuk tension force kita gunakan Y yang sama. Jadi kita masukkan nilai dalam formula, itu 44.1 darab 250 darab 360. Nilai ini didarabkan dan hasilnya dibahagikan dengan 2 darab 243.000 kosa 2. Jadi nilai untuk tension force ialah 3.36 darab 10 kosa negatif 5. Oke. Untuk design resistance dan tension resistance, kita akan dapat nilai yang sama macam dalam soalan 1 tadi, sebab dia gunakan bolt grade yang sama. Oke, jadi kita dapat nilai, kita akan masukkan dalam formula yang alas ni untuk memastikan connection yang kita ada ni dapat menyokong beban dengan selamat. Oke, kita masukkan nilai dan hasilnya kita akan dapat 0.04. Jadi nilai ini kurang daripada 1.0, bermaksud connection ni dapat menyokong beban ni dengan selamat. Sekian saja daripada saya. Hai, nama saya adalah Muhammad Anwar Faikal. Nombor matrik saya adalah 07 DKS 19F1065. Okey, hari ini saya akan membentangkan pasal bahagian saya. Okey, itu analisis.
force atau load. Ni adalah jalan kerja dia dan pengiraan dia. Pertama itu yang kita nampak adalah moment at level 1 dan itu ada pengiraan dia. Dan di sebelah sini, sebelah output tu adalah jawapan dia dan pengiraan dia, jawapan lepas pengiraan dia. Okay, lepas tu kita cari moment at ground level. Itu adalah formula dia yang pertama dan formula dia. Okay, terusnya adalah design pertama, design straight FY. Kita mendapat TW adalah 10 mm dan TF itu adalah 17.3 mm hingga 40 mm. Okay, yang kedua kita akan mencari cross section classification. Ini adalah nada. Dan web internal part and bending. Itu ada dalam pengiraan anda. Okay, yang seterusnya kita akan pergi ke section of bunkering curve to calculate the building resistance. Okay, kita boleh nampak ini adalah jalan pengiraan dia. Belum ada jalan pengiraan. Okay, ini adalah formula untuk bunkering about major axis y to y minus 1. Okay, ini kita akan dapat. Ini formula dia. Dan ini adalah jawapan dia. Okay, kita terus ke bunkering about major axis z minus z. Kita boleh nampak di sini. Satu tu adalah formula dia dan itu jawapan dia. Okay, kita boleh nampak sini radiation factor x dan itu formula dia dan ini dia pengiraan dia. Ada tidak kemas sedikit dan ini adalah jawapan dia. X sama dengan 0.94. Dan ini adalah formula untuk T for minimum buckling resistance. Dan ini ada jalan pengiraan dia untuk lateral torsional buckling resistance. Dan ini ada jawapan dia. Sebelah sini output dia. Ini adalah non-dimension standardness. Yang atas tu ada formula dia dulu. Kita boleh nampak formula dia di sini. Dan ini jalan pengiraan kami di bawah tu. Dan ini adalah output dia sebelah sini. Kita boleh nampak sini adalah output dia. Kita terus kepada pengiraan determine the building parameter. Dan ini adalah formula dia yang kami gunakan. Dan ini di bawah ni jalan pengiraan dia. Radius factor menggunakan itu. Dan ini adalah formula dia lah. Di atas ni kita boleh nampak sini. Dan di bawah ini adalah jalan pengiraan untuk kami, untuk radius factor yang saya gunakan. Ini section extensi. Ini adalah sama juga kami sediakan formula dulu baru kami buat. Dan ini interaction equation. Ini ada formula dah kami sediakan dan kami sediakan baru kami siapkan jawapan. Ini adalah output dia. Therefore the section size 203 ada 71 UKC is 64 feet. Dan yang terakhir untuk bagian saya adalah section resensi.
Ini yang inilah untuk bahagian ni formula dia baru kami buat. Dan interaction equipment dah menggunakan formula ini sama juga macam sebelum ni. Dan ni ada jalan kiraan dah dan jawapan dah. Dan lagi sekali, ini adalah therefore the section size 203, therefore 203, therefore 71. You can see is 64. Satisfactory. Okay, thank you. Selamat sejahtera kepada Dr. Redford Bong. Saya Halim Rafiq akan membentangkan tentang design roof truss. Okay. Ini contoh yang kami dapatlah. Dia punya tension force sama compression force. Kami punya tension force adalah 77.86 kN dan kami punya compression force 87.05 kN. Okey, kalau di sini kita lihat kami punya safe weight of purlin 0.06, kami punya safe weight of truss 0.1, sama lightning and isolation kami punya load 0.14 kN. Dan dia punya corrugated steel roofing 0.2. Jadi kami punya total slope GK ni 0.5 kN dan imposed load QK kami adalah 0.71. Lepas tu kami gunakan rumus purlin spacing lah. Jadi kami punya ST ni spacing between truss ni 6 meter. Dan purlin spacing ni kami punya 1.5 meter. Dan kami punya factor load adalah 1.74 kN. Area of load tu kami menggunakan rumus ni lah. A sama dengan ST darab SP. Jadi kami punya P ni adalah 19.57 kN. Okay, ini tension force kami lah tadi tu. Kami punya ni lah, tension force. Dia punya kami dapat. Kami design. Kami dapat 7.86 kN. Lepas tu, dia punya design strength kami 8 mm. Lebih besar daripada 40 mm. Lepas tu kami punya diameter bolt ni 20 mm lah. Lepas tu kami gunakan rumus NPL RD sama dengan AFY bahagi YM ataupun NU bahagi RD sama dengan 0.5 NIT FU bagi YM1. Jadi kami punya design plastic resistant of the ground section ni kami dapat 426.25 kN. Lepas tu dia punya design ultimate resistance of the net cross section at hole for fastener kami dapat 380.8 kN. Jadi kami punya design untuk tension force ni dia dapat menampung lah. Sebab dia lebih daripada 1, kami dapat 0.20. Kurang daripada 1 lah. Kami punya size yang kami pilih 125 darab 75 darab L. Jadi dia sesuai lah untuk menampung tu tension force. Jadi ini kami punya perkiraan untuk compression force. Jadi kami punya compression force ni kami dapat 15.57 lah kN lah. Ini ada kesilapan sikit tension force. Jadi kami punya classification of cross section kami punya okey lah. Lebih kurang daripada 15 E. Ini formula yang biasa yang digunakan. NV BRD sama dengan XVAFY bahagi YM1, di mana
capacity of reduction factor is given 1.0 L. Ini tinggi kami punya trusses lah, 1.5. Jadi ditukar 1.5 meter. Jadi ditukar kepada mm 1500 mm. Lepas itu kami punya lambda, kami dapat 1.07 lah. Okey, dari sini. Terus kami punya buckling curve B. Jadi kami punya buckling curve B kami lah. Lepas tu dia punya for buckling curve B kami punya impaction factor adalah A 0.34. Jadi ini contoh pengiraan kami. Kami dapat dia punya NVBRD sama dengan 225.91 kN. Jadi kami design kami dapat ni lah. Kami punya sama je size yang kami gunakan. Dia kurang daripada 1.0, jadi kami dapat 0.07. Itu sajalah. Sekian, terima kasih.